Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndine Brian Banda. Madzulo ano ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Kotero kuti mlendo wanga sabata ino ndi His Worship the Mayor of the City of Lilongwe, Councillor Richard Banda. Inu olemekezeka ameya, tikuyamikeni kwambiri pokhala nafe madzulo ano, mwatilemekeza kwambiri. Zikomo kwambiri, Brian. Kodi anthu atafunsa kuti a Richard Banda ndani, mungayankhe kuti ndiyani? Mwachokera kuti? Chifukwa tinangodzadziwa kuti ameya a Lilongwe. Yes. Yeah. Brian, ndi Richard Banda amene ndili kansala wa Kaliyeka Ward, Area 23, komanso ndine munthu wokwatira ndithu, ndili ndi mkazi komanso ndili ndi ana 4. Mkazi mmodzi? Mkazi mmodzi, ya. Ne muphethera bwanji? Aya, yeah. Mkazi mmodzi? Ya, mkazi mmodzi. Okay. Ya, inebe monda ndinaka ndine kansala wa Kaliyeka Ward komanso ndine meya wa mzinda wa Lilongwe. Chabwino. Yes. Ulendo wa umeyawo udabwera bwanji? Mudali ndi chidwi pandale nthawi yonseyi? Brian, ineyo nganene kuti mwina ndinganene kuti ndimapanga kwambiri follow nkhani za politics kwambiri. Ya, ndili ku sukulu ndinkaona momwe zinthu zikuyendera ku nkhani ya ndale, mwina ma MP athu tomwe ife tili ana tinkaona zomwe zikuchita kuti koma izizi ineyo ndimazifuna zitati nditazakhalanso ngati wandale ndikhoza mazathandizira madera osiyanasiyana. Ndebe ngakhale ndikupanga sukulu yanga ndikanena, ine ndikazangoti mwina ndapangapanga zonsezi zangazi kuma ntchito chani, koma komwe ngazapite gawo lalikulu lizakhala kundale. Cholinga change ndimafuna be ndizizathandizira anthu m'madera osiyanasiyana. So mwabadwira mu Lilongwe? Ineyo ndabadwa Blantyre kuno. Omwe Blantyre? Ya, ndabadwa Blantyre konkuno, chipatala chathu chomwe chili pa Queens pompa. Ya. Ndiye ku Lilongwe? Ah, ku Lilongwe ndinganena kuti bambo anga amagwira ntchito konkuno ku Lilongwe Water Board and tonsefe ndakulira konkuno and ine sukulu yanga ndapangira konkuno and ntachoka kunoko ndayamba ntchito yanga because ndinapanganso business and administration. Ya, ndi masters in business administration, koma ndagwirako ntchito ngati kunoko ndangomaliza ma courses anga, ndagwirako ntchito ku Sanitize yomwe ili paseti pa General Corner pompa. Ya, ndi from there ndagwirakonso ntchito ku Camforzi Estate, Tea Estate ku Thyolo, koma 2003 pamene ndinapita ku Lilongwe. 2003? 2003, yes. Yes. Kumene kuja nangombabe ntchito mmagwira ku Nice, komwe ndakhala kumene kuja chaka chimodzi, kenaka nangoti basi ndizingopanga ma business yanga. Nde ndili mkati mwa ndime ndinazamba ndale ine 2014 kuyimira councillor ya ku Kaliyeka Ward komwe ndili panopobe panopa, and nawina umene kucha kufika pana 2019. 2019 naza winanso councillor of the same ward. Then Mwawina kawiri? Yeah, ndawina kawiri. Then inakhalapo deputy mayor from 2019 to 2021. 2021 napikisana pa mayor ndi amene anali bwana anga from 2019, amene anali Juliana Kaduya, kuzafika 2021. Ndinu munapikisana ndi Yes, abwana abwana anu? anga, abwana anga. Yeah. Uli nokula mtima kwambiri. Ah, usati kula mtima, chimakhala chisomo cha Mulungu, Brian. Chilichonse Mulungu amakhala ndi ndondomeko yake. Mulungu salakwitsa. Mulungu salakwitsa. Ya, chisomo cha Mulungu ine nawina kukhala meya, mpana pano ndili meya panopa. So chimene sichidakwanire kukhala deputy mayor, mumafunabe kukhala mayor? Iya, ineyobe ndinganene kuti malingaliro anga ndimatha kuona kuti ndikhoza kuthekera kukhala meya, malingana unena ukakhala deputy sungakwanise zomwe iweyo ukufuna chifukwa pakhali pasogolopo pali munthu wina. Nde ineyo naona kuti ayi, ineyo ndili deputy, nikalemekeza bwana anga. Koma panali zina zomwe kwa ineyo ndinkaona kuti ine ndikakhala apa ndikhoza kukonza ziwiri zitatu. Chake ndinafuna kuti Osangowauza abwana awo kuti konzani apa, konzani apa. Ah, bwana ndi bwana, bwana. Bwana ndi bwana. Ya, chifukwa iwo aja anali bwana anga and ineyo sikuti ndimangowasiya, ndimathanso kuwapatsanso malangizo awiri atatu. Koma ndimaonabe kuti mwina ngati sindi anali bwana anga, koma ineyo ndimadoti zomwe ndimafunazo sizinkakwanisidwa. Chake ndinangoti aya, ine ndikhale apa, ndikhale nawo mpando umenewo. Ndiye you are happy kuti ndinu meya wa Lilongwe? Ya, kwambiri wakenso, ndipo ndinachilandira ndi manja awiri chifukwa chomwe ndinkafuna. Ya. Sizani zobisanso? Iya, sizobisa. Olo muli deputy mayor munkanena kuti mpando ndimafuna? Kumene, chifukwa choti munthu ukamakula sumangokhala stage imodzi ya, umafuna uzikulabe. Sumangokhala mwana kukhala pumbwa, umafuna uzikula. Ya, ndi ine ina step yoyamba kukhala councillor, kukhala deputy mayor, kuti ndizafike pa kumeya. Yes. Ndiye umeya ukuyenda bwa? Ah, kuyenda bwino kwambiri. Eti? Inunso Brian mutha kuona kuti mutha kusiyanisa, and panopo mwina mutha kumveka kuti kulilongwe kuja kuli meya. Ombuyo samamveka kuti? Ayi, ino mwindi inuyo mukhoza kuona nokha, imini history yanu mukhoza kuzindikira kuti ayi, zona zake. Eti? Panopo kuli meya kulilongwe, Richard Banda, mfumu ya mzinda, ndiye ndine. Kodi ena amati mameya athuwa samakhala ndi mphamvu kwenikweni chifukwa kuti pali meya ndi pali executive mayor? Inu wanu ndi kuti? Ife ndife mameya wambawa. Kunena zona zake Brian, executive mayor ine ndimangolakalaka kuti mwina anzathu aku parliament, ma member of parliament, akhazikise anthu azisankha ngati momwe ili Lilongwe City ija. Population Lilongwe City ndi 1.2 million, eh? Ndiye meya akamafuna, meya amafuna zikhala neutral, anthu azichita kumsankha meya amene akuntani, akumufuna, malingananso ndi manifesto amene wabweresa kuti ifeyo mzinda wa Lilongwe tifuna kukhale mwakuti mwakuti mwakuti. Ndiye ama residents aja akakhutitsidwa ndi mfundo zija, amatha kumsankha meya akuntani, akumfuna, chifukwanso ma residents aja amakhala ndi mphamvu kunena kuti ngati meya uja sanakwanitse zinthu zija analonjeza nthawi ya manifesto, ali ndi ufulu wonchosa. Koma ifeyo umeya umene uwongovotera makhansala okha, ife tili makhansala 27, ma MP 4, eh? Sizoona iyayi, ija ndi capital city, eh? Kumafunika kumakhala meya anthu asankhe ona kuti meya akasintha mzinda wa Lilongwe uja. So tikhale ndi mameya ngati osankhidwa ndi ma residents a city imeneyo. Akhalebe kansala? No, amakhala neutral, sakhala council. Ya, zimenezi Brian, maiko anzathu, even pa Zambia pompa, meya atu amasankhidwa ndi anthu adera limeneja, city imeneja. Ndiye kuti onse anthu amu mzinda wa Lilongwe akachita kalembera akalembetse kuti adzavotere meya? Eh, kwambiri kwambiri. Zofunikira kwambiri, and system imene iyi ndinganene pano nena kuti a minister apita aja ala local government anapereka order imene iyi ku parliament kunena kuti mwina akambirane, koma ndikutha kuona kuti pena pake mwina ma MP amaonabe kuti meya amakhala ndi mphamvu kwambiri, mwina chifukwa mwina singatheke. Koma kunena zoona, executive mayor ndiofunikira kwambiri. Ndiye chikuvuta nchani? Zimalengera malamulo aku parliament, akanena kuti yayi, bill iduse kuti likhale ndi executive mayor, zitheka ndithu. So inu mukadakonda mukadakhala executive executive mayor? Yeah, mayor Brian, ndionena kuti ukakhala executive mayor umakhala 5 years, and 5 years imene ija ukhoza kukwanisa zomwe iwe ufuna kuti mzinda wako utani, ufuna kuti uonekere. Kuti inu mukhala zaka 2? Ife ni 2.5 years. Or 2.5 years? Yeah. So term yoyamba imene? Term iyi apapa ndiye kuti ikafika mu June, ndiye kuti term yanga ndatani, ndathana nayo. Koma zolinga zanga zoti ndisinthe mzinda wa Lilongwe, ndikuoneka kuti sindionani, sindikwanisa, chifukwa ndi zambiri zoti ndisinthe mzinda uja ngati capital city. Yeah. Ngati chani? Yeah, town ija mwene ioneke. Mukumbukira malemu Bingu ankanena kuti afuna kuti capital city ioneke ngati Singapore. Nde ifeyo mwa izi mwa zina zake tifuna tipange kuti town ija ioneke bwino. Mwa icho ndikuthokozanso kwambiri bwana president athu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi Tonse government chifukwa cha zitukuko zomwe zikubwera makamaka mu mzinda wanga. Ndikunena ngati Lilongwe, sindikunena za ku Blantyre, Mzuzu, ayi, koma ndikunena ngati ineyo mfumu ya mzinda, chifukwa mzinda panopo kusintha kwambiri chifukwa cha Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, misewu. Achakwera atani ku Lilongwe? Iya, ma development akulu. Ati? Ah, bwana, tapita mulilongwe Brian, mkhanga munapitako kalekale kulilongwe bwanji? Pitani kulilongwe panopo mukaone. Pali project imene yatha? Osati kutha iyayi. Project yomwe ili pa ground, yomwe anthu akuti akuona ndi maso Ndiye kunena bwanji tidikire kaye mumalize, ndiye tizambe kuchemererana? Iyayi, komabe anthu ena kumaziwa, chifukwa Brian, anthu ena amangoona ngati kuti basi anthu ena sabotage, kumangoti iyayi, koma kunena chilungamo, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, No, president wa dziko ameya, lino, ah, ngati capital city, ine ndikunena ngati mzinda wanga. Pano kufe kunyadira kwambiri chifukwa zitukuko Ndiye zija. Munyadira kuti chitukuko chake Zitukuko chiti? zikubwera, Brian. Zikubwera Zili kapena pa ground panopo, zili pa ground zitukuko. Kodi munapitako liti ku Lilongwe, Brian? Nkhani Kuti iya, ndimafuna mundiyankhe chifukwa inuyo mwina munapitako mwina zaka zapitazi kuli anzathu aja DPP. Apapo mwina pakati pa mwina oh, paja munali konkuja panopo pitaniso wiki ikubwera, muzaone momwe muli mzinda wa Lilongwe. Okay, muthokoza aChakwera kuti Administration ya Chakwera. Apanga chani mu Muzinda wa Lilongwe muja mwene zitukuko. Also, can you tell me project imodzi imene Yata. under President Chakwera yatha mu Lilongwe? Ma project amene tikupanga akupanga. Iyayi. Iya, dikani Brian, chifukwa pali ma project Iyayi, chifukwa inu mwabwera pano mukokomeza kuchemerera, kaya mufuna kuti akuoneni. Iyayi, sikuliso andione, koma zoona zake Okay, then zomwe zili pa I'm ground. asking you a simple, straightforward question. Yes. Muthokoza boma chifukwa cha chitukuko chimene akuchitirani ku Lilongwe? Yes. Simwatero? Yeah, ngati muzinda mwanga ine Mulilongwe, yeah. Ndiye mungandipatse ma project awiri amene atha? Ku Lilongwe, project ya misewu, Brian, ndikuza sizongonena kungoyika mwala lero ndilo unena kuti mawu project itheka, koma imene sili big projects zomwe zili pa msewu uja ndi misewu yonena kuti ili ndi period yonena kuti Sakuti akuti misewu, they have missed their deadline. Ma deadline choncho chifukwa chonena kuti pakati pa forex globally sizinali bwino. Eh? Globally sizinali bwino forex. Oh, Kunali nkhondo kwa Ukraine, pali zinthu zingapo. Ah, inu kameya. Unena chilungamo. Ameya. Unena chilungamo. Ameya, musathwe pakama. Iyayi. Global problem ya forex? Yes. Oku Tanzania nso forex ikusowa. Komabe ku Tanzania so anali mavuto awonso enanso, chifukwa mavuto oti onse amangokhala similar, iyayi. Koma so far inuyo, Brian, kunena zoona zake momwe zili kumene kuja, No. chifukwa ma contractors amene Do you want to confirm kunena kuti in fact nkhani ya misewu yabwera ndini? Eh, kwambiri. Nkhani ya misewu yabwera ndini? Yeah. Ndiye tamva kunena kuti the misewu siyitha mmene timayembekezera. Ya, chifukwa chonena kuti pakati pa forex inali yovuta, chifukwa ma contractors chetu amafuna kugule materials ochoka kunja, ndiye sangagule materials tili ndi currency yathu ya Malawi, amafuna kukhale forex na yoti akagule zinthu zichasi. So mmaziyamba mulibe ndalama zinthuzi? Osati ife ndalama tili nazo, komano ndalama zonena kuti ma project amene aja, chifukwa yake ma contractor ali pa ground. Tamverani. Yes. 30 seconds ago, tikukanika omaliza chifukwa tilibe forex. Nthawi imene panali Ya, ndimalize panali kaye. shortfall Ndimalize ya kaye. forex, yes. Tikukanika omaliza misewu chifukwa tilibe forex. Pano muone kuti ndalama tili nazo, ndiye timvezere. Kodi ndalama zomwe ndikune nazo za ma project zimene zichazi, pali zinthu ziwiri zosiyana: pali local currency and forex yomwe ndikunena ngati ma dollars and like. Ndalama zimenezo zomwe ndikunena kuti ma contractors aja tikanengera kuti mwina zipangizo zija tili nazo kale munomo, ndalama zija is already there, komabe panali shortfall yonena kuti mwina akagule zinthu kunja kuja zibwere muno, paja mumafuna kuti ikhale ma dollars, ndiye ma dollars panali. So mmene mmaziyamba zimenezi simunkadziwa kunena It was already budgeted for that, koma forex ija sikuti imangokhala as it is, ya. Ino mukaenda, Brian, mafuna mukhale ndi forex, sikuti mmangoyisiya forex kuti yayi, poti apapa pali project yakuti ingokhala kuti ya project. No, pakakhala any development yomwe ifunika kuti forex igwire ntchito, ndalama zake zimakhala zimene zichazo, sikuti zimangokhala kuti there, unena kuti basi apapa ndalama zimene zizi nzonena kuti basi project iyi zikhale izi ziyayi. Pamakhala boma limakhala ndi ma project osiyanasiyana, ndiye ndalama zake zimagwira ntchito zimakhala ziti zimene zichazo. Oh, so ndiye ithaliti misewu? Misewu ipano, Brian, mutipase 6 months, muzaone Lilongwe ja mukazabweranso pano. December jasithekaso? Hayi, December iyayi, momwe ndikunena chifukwa pano nali ma delays apa chifukwa cha nkhani ngati ndani ya forex, koma So panopo muvomera kuti zakuvutani? Osati kutivuta, koma tikunena kuti panopo chilichonse chili stable, chifukwa panopo mpite mu Lilongwe mukaone panopo ma contractors wina yense ali pa ground, chifukwa chonena kuti forex ilipo, zipangizo panopo akukwanisa. Forex ilipo nonso pano? Panopo ilipo. Oh. Yeah. So ma deadline analipo aja kuti December, ena January, sizitheka? Iya, amene jatenti zisiye uko ziyenda bwanji ngati kuti panali bridge pena pakuti sizinayende chifukwa cha forex panalibe, koma panopo tikunena kuti 6 months time ikubwerayi muzaone mzinda wa Lilongwe uja tarmac, ma contractor ambiri, makamaka from Crossroads to C Company, Okay, from Parliament to Shoprite, misewu ija zakhala kuti itathana nayo. Ikapanda ku in 6 months zikadzakhala kuti sizinatheke? Brian, zimene ndikunena zizi ndikunena kuchokera mu office mwanga, because city ija ili mu mzinda waine, and china chilichonse chikamachitika pamene mchenima zoti this is a progress, and kumwe tikupita ku period imene iyi tikhala kuti mbali imene tatani tadusako. Okay, so 6 months ikatha misewu isadathe, tidzachita nani bwanji amene? Iya, sikuti apapa tuchita kuti tikupesherana kuti tipange, koma Inu tunda amene mudzithemba. Hayi, ndikuzithemba kwake kona ngasi. Inu mudzithemba, muunena kuti December sitheka. Koma 6 months after December, kuchokera pano kapena kuchokera Yeah, panopo inuyo momwe takumana inu ndine panopo, werengerani 6 months. Ometa kumana inu inu ndine pano. Yeah, 6 months lero ndipacha. Misewu yonse ya mulilongwe? Iya, ndani misewu imwe ingayambirire. Nkhani chanso yasithazo. Yeah, chifukwa pali misewu imene iyi, pali makilometers osiyanasiyana. Yeah, pali misewu from Parliament to Shoprite. You cannot compare ndi from Crossroads to Kanengo, makilometers ndiosiyana. Then from Crossroads to C Company, kudusa ku Central Hospital, makilometers ndiosiyana. Ndiye munena kuti misewu yomwe ndioneri panopo ndi period yomwe ingakhale kuti in 6 months time. Inu ya 6 months munena iti? Yomwe iwiri, koma ina ija ndionena kuti O, ndi iwiri kodi basi? Iwiri, kupina koso tuti pazo kuyabe ntchito. Ah, yeah, really. And panopo, Brian, before ndikuuze, even msewu wa Crossroads kumapita kukanengo, lane ina tayamba kumayika, ayamba kuyika panopo tarmac, ndikuti akathala ndi lane inayi, akubweranso mbali inayi. Nde imene iyi poti makilometers ake ndiosiyana ndi kwina kuchifukwa nanena kuti enawa. 6 months from now, misewu ikhala From itatha. today. Kuchokera pano, misewu ikhala itatha. Yes. Misewu yake iti? Ndemwe ndi iwiri basi? Imene kuchifukwa inayo ndionena kuti wina, ndikuonjezere kuti wina wa Kanengo ukafika Crossroads, umene uja muyembekezere in 7 months time ukhalanso watani, watha umene uja. Koma ana anena kuti mmene amatsekulira anatipatsa ma deadlines. Tidzakhala titamaliza by this month. Zavuta, nkulakwa kutero? Osati kulakwa ya, komabe kunena kuti panali ma challenges ena amene apangisa kuti ntchito ichedwe, koma sitikunena kuti sizitheka, koma zikutheka ndithu, koma nthawi, period imwe inapasidwa poyambirira iyi ndi apapa zikusiyana, chifukwa chonena kuti ma changes andanena cha forex chani. Ndi kuti panopa tionjezebe kuti panopo mwina in 7 months time. Kodi sizikadatheka kuyamba umodzi nkumaliza? Aya, Brian, misewu imene chomwe ndanena kuna kuti boma likamapanga chinthu imakhala kuti china chilichonse chinalipo and mo ndiona palibe. That's why misewu imene sinango anangopereka kwa contract imodzi ya, amapereka ma contract osiyanasiyana kuti awo abagwira msewu, awo msewu, cholinga chonena kuti ndalama boma linasunga kale kuti ma project amene aja achitike. Yeah, so zikuoneka kuti ntchito itayamba, kunapeza kuti ndalama kulibe. Iya, osati ndalama, kuma forex. Kodi Kuna ndalama forex forex iyo forex si ndalama. Komabe forex umazoti ibwere forex, pamakhala njira zosiyanasiyana, chifukwa ngati forex iyo palibe, panalipo vuto kuti anthu oyenda osiyanasiyana. Zikatero munthu kapena even development even ma business opanga business amakhala kuti akhale ndi forex, ma dollars, ma So euros. anthu amene akuvutika ndi matope ndi fumbi la mulilongwe, chifukwa ameya ndinu, muti bwanji? Muyang'ane uku akuoneni. Okay. Plan faneneri izi kuti anthu amulilongwe, chitukuko achilandire ndi manja awiri. Chilichonse mukamapanga, mukamamba chinthu ngati fumbi limene lija, nzona zake ndiye chiyambi cha chitukuko chija, chifukwa sitikangoyika tala kupasa kukhala ndi fumbi yayi. Ndiye fumbi limene lija ndisonyeza kunena kuti ndi chitukuko cha misewu. Tifuna tikhale ndi misewu yabwino, ndiye kanthawi kochepaka apirira kale iwo anthu akulilongweso andi chitukuko chimene chija chomwe iwo ankafuna. Mwayiona plan? Ndiye panopo iwo anthu akulilongwe ndiosangalala kungoti ntchito imene ija ndi yayikulu Anthu akulilongwe Ndiosangalala chifukwa kuziwa kuti akhala ndi misewu yabwino ngati capital city. Anthu akulilongwe ndosangalala? Ah, chifukwa town ija When projects miss their deadlines, No, anthu no. Miss of the deadline doesn't mean kuti chitukuko chatha iyayi, kuti chayima iyayi. Yeah, there's still progress on that, and anthu akuti akhala ndi misewu yooneka bwino and town ija isintha kwambiriso. Oh, what about security? Security ya, Brian, nkhani imeneyo ndonena kuti Anthu angophana kulilongwe. Iyayi, kuphanako ndi zinthu zonena kuti nkhani imeneyo ndi azathu. Ameya muli momwemo mu mzinda wa Lilongwe. Eh, zona zake, koma nkhani imeneyoyo ndionena kuti, Brian, si nkhani yonena kuti tinganene kuti kumalozana chala iyayi, koma wina aliyense atengepo gawo. Brian, ndikuuze, nthawi inake mbuyo kuja ndinu, Brian, munabadwabe pakanthawi be ndithu, kunena kuti nthawi ya Kamuzu, Kamuzu ankanena kuti anthu akamabwera m'manyumba mwathumu, m'ma location imo, ngati kwabwera mlendo, amanena kuti munthu uyu amene kwambwerera mlendo akanene kwa mfumu kuti kwabwera alendo uku, aziwe muzi muja. In that way ankapanga tight security, because wina yense angabwere wachilendo amaziwa kuti awu wachilendo wafika nyumba yakuti yakuti. Chimodzimodzi ngati ife mu mzinda wa Lilongwe muja, ndimapempha ine ma residents akunena, akuluakulu, pakakhala anthu ena onena kuti tikuwakayikira, tiye ndikanene ku polisi kapena kwa mafumu athu amene tili nawo. Ma embassy a United Nations, American Embassy akhala kudandaula kunena kuti mulilongwe sizili bwino. Akuchita kutulutsa kalata kwa auza anthu awo kuti muziyenda mosamala muno. Does that give you confidence ngati mayor wa mzinda? Zimene zija zona zake kunena kuti mwina pakatipa pamakhala ma issues ngati amenewo, koma choti ndikuze, Brian, panopo ndionena kuti ife ngati Lilongwe City Council tili ndi secondment police officers amene tinatenga from police. Service kubwera ngati ku city council kwathu kuja. Oh. Amenewo akugwira ntchito za city. Nkhani mwa iyo inanso ni yomwe ya security within the city, ma enforcement, kuti anthu amene tikhale nawo, komanso ma staff amene tinawo, ma officers ndochepa, is about 25 officers. Apo amene akupatsani kuchokera ku polisi? Ku police. Amene akukaja amabwera kudza? Amabwera ku office, ali ndi office yathu kumene kuja ku city, special for that. And iwo akamachoka kunyumba kwawoko sapitanso ku maofisi awo, amabwera kuti kumene kuja, and ntchito amachita kupangidwa allocate from the city council, kuna kuti lero mungapanga zakuti, mungapanga zakuti. Even ma patrol mu city mja pano mutayenda, Brian, mukaona kuti apolisi athu akuyenda ma uniform ndi omwe aja apolisi kuti a city yayi, ni ma police officers ovomerezeka, oziwa ntchito yawo. Komanso nkunzawo mzinda wa Lilongwe ndi wakulu kwambiri, chifukwa population ya, Brian, mwina simazi muzoti Lilongwe ndi 1.2 million, anthu amene timakhala nawo umene kuja, anthu oti ali ndi manyumba awo umene muja. Tikatengera wobwera imapanga beyond that, mwina timakhala mwina pasiku paja imafika pana 3 point chakuti million, chifukwa muja ndi capital city. Ndiye timakhala funa khibe ndi security yokwanira ndithu. Koma kwakukulukulu timapempha ma residents inu ake amzinda uja atengeponso nawo gawo, chifukwa polisi sangakwanise pena paliponse ya. Komabe iwe ifenso ngati nzika komanso ku anthu okonda dziko lathu, timafuna kuti boma likamapanga zinazi tiziyendera limodzi, tizithandizira. Ndiye nkhani yachitetezo, mwatenga apolisi 25 ochokera ku polisi? Yes. Ndiye zisintha? Panopo zili bwinobwino. Zinazi pali bali yonethu anzathu apolisiso akugwiranso mbali zina ndi zina, chifukwa panopo mndati muona, Brian, panopo even ma road block ali mtown muja sizamwana yayi, yeah? Situtenga ma road block okhawo yayi, komabe even anzathu aku polisi sanami akutithandiza kwambiri nkhali ya anzathu oyendanso mwina ongopanga patrol chani, ndi day and night. Inuyo chilowereni umeyawo, Yes. chilipo chimene mungaloze chimene mwachita? Kwambiri wakenso, Brian. Kwambiri kwake? Kwambiri. Town ikusintha, Brian. This is under my administration. One of it ndi nkhani yomwe inu ya madivomera. Kugumula gumula, mwangogumula gumula? Kugumula timapanga anthu amene apanga zinthu sanapange follow procedure, because munthu sangangozuka lero ndi lero kupita kukamanga malo osavomerezeka, lero ndi lero ungopita malo kwamagwisa zinthu malo osavomerezeka, eh? Chifukwa city yonse imakhala ndi malamulo ake. Ndiye Brian, ndifuna ndikuwuzeni, munthu ukamayendesa chinthu ukamatengera kuti yayi ndisangalase wakuti, ndiye kuti sungatani, sungakonze zinthu. Okay, so funso lino lakuti, ameya abanda, chilowereni umeya, mungatilozere zimene mwachita? One, Brian, ndikuwuza nkhani ngati imene inena kuti Iti? Ndanena kuti secondment police officers, they are there. 25 police officers? Yeah, that's the starting point. Makaso ina wali ma police officers ma secondment. That's the only city yomwe yapanga. Okuli kuna wakulibe? Kulibe. Ah, fusani mwesa muli Blantyre kongo kuno, fusani. Pitani ku Mzuzu mukafuse, pitani Zomba mukafuse, eh? That's my own initiative. Second issue ndonena kuti coordination between the council political arm and the secretariat. Panopo city, Lilongwe City Council, tonsefe kugwira ntchito limodzi. We are so united. Ifa mbuye munali pokopoko. Eye, zimatengera leadership. Sakuti amanena kuti ayi ayi, awa si wathu, achoke awa. Yeah, zimenezi zimatengera leadership, bwana. Zimatengera leadership. Then panopo ine ngati Lilongwe ija, kunalibe public transport. With my administration, kumene kuja panopo kuti apanga feasibility study yonena kuti kubwera ma investors. Yeah. Yes. Imene sigwira. Bwanjiso? Tizikamba zoti ndapanga chakuti. Chilichonse imakhala ndi chiyani. Iyayi, ine funso langa lakuti chilowereni umeyawo, tatilozerani zimene mwachita, osati za feasibility study imene imene sigwira. Zimenezo, Ya, Brian. kubwera chakuti, iya. Okay, Brian, part of it ngonena kuti Koma tamanzeni ya basi ya public transport mutiya. Kubwera mabasiso kuti kukhale public transport. Abwera liti? Ndi basi panopo tikudika, chifukwa misewu, mabasi ajafune kuti akhale misewu yoyenera yabwinobwino. The moment tikatha ndi project ya misewu, makampani aja abweresa mabasi mumzinda wa Lilongwe about 76 buses. Ba? 76. Lilongwe City Council mene? Osalilongwe, ma investors. Or ma investors? Yeah, chonga yoti location ina iliyonse kukhale bus, public buses, cholinganso nena kuti anthu asamachedwa mapita kuzintchito, mwinanso Koma imeneyo it's not your achievement. Why not? Yayamba. Ah, we have already done everything on the ground. Yeah, we have done everything on the ground. Ine ndikuti mundilozere zimene Zina mwapanga. zomwe nene zinthu zimene Sitingamakambe ya mabasi adabwera mabasi? Akubwera, bwana. Choyambirira chimafunika kunena kuti pa ground. Misewu yake yodutsa mabasi ilipo? Misewu paja ndakuza 6 months itoti kumene kuti okhala kuti misewu sijatha, and in 6 months time mabasi iso azakhala kuti atani, afika. Kola, Brian, sikuti timangogona atu. Kuyendesa mzinda sizonena kuti basi. So chimene mwachita nkuti muyitanitsa mabasi? Part of it yonena kuti anthu service delivery, ma residents ngati mumzinda uja, tinalibe public transport. Komanso Koma on top kulibe of that, tu, kulibe tu. Kulibe iso. Nanga zonsezo ineyo ndanena kuti on my administration. Iyayi, ine funso langa lakuti ameya, ndilozereni. Ndanena zimenezo. Ndiye inuyo munene kuti munene kuti abanda palilongwe pakuti mupadziwa. Mwaona chimene chachitika pamenepo, osati tuyitanitsa mabasi, misewu simudamange. Aya, ameya. Okay, Brian, ndanena kale lero, chilichonse chimakhala ndi chiyambi. Tikanena kunkhani kuti mwapangako chani, zambiri zomwe ndanena za This is your time. Tiuze Okay. mwapanga chani. Then panopo ma structure amene tikufuna mtown cha wathu wa Lilongwe, tikunena kuti mtown muja manyumba onse amene akumanga, ene development yomwe ichitika mtown, ngati nkhani ya ma buildings, should be ground plus 5 kupita uko kumwamba. Chachiwiri chomwe ine ndapanga mzinda wa Lilongwe, poyambirira pacho unali mavenda pena paliponse. Inde tisina chonse, mwina mbali zina ndi zina, koma even ku area 2 tikamapita kuti anthu amagulisa even tomato pa shopo pamwenye, zonse zija during my time ndachosa mavenda onse aja. Yeah, really. Tikapita mulilongwe sitikapeza? Apita na Brian uli muli ndanzani, Mungu ayimbira kuti pano kudakuloka bridge, pitani kutunda kumukaone, zonse zija kulibe. Yeah, really. Kuyankhula ngati wandale kapena Osati wandale, koma zomwe zili pa ground. Chifukwa ndikunena apa pala anthu akundiona ndi mtundu wa Malawi, chifukwa ngati ndikunama anthu aona kuti awo akunama, koma zoona zake zomwe zili pa ground. Palibe ngati zikuchitika ku Blantyre, mu mtawuni mu anthu kuyalayala mphepete mwansewu. Ndiye ndikuti ndi Lilongwe, pitani ku Lilongwe mukaone. Yeah. China? Chinanso nkhani yanena kuti anthu akhala kudandaula kwambiri, komanso even ngozi zomwe zikuchitika za anzathu a njinga za moto. Poona nepo poyambira pacha ndikafuna tingowathamangisa, koma naona kuti dialogue ndiofunikira kwambiri. Tinakhala pansi. Yeah, really, Brian, yeah. Ayi. Ndinena zoona. Napanga Inutu munandiuza pa wireless kunena kuti mawa tikuwathamangitsa Operation ija linayamba. anjinga za moto. Operation ija linayamba, Brian. Wina wandale ananena kuti Ayi. mavoti amenewa Brian, musasokoneza. Ine ndimanena kuti nthawi yangayi, chifukwa ndimayamikira Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, cholinga chonena kuti ntchito yonse ife timagwira ngati council, palibe wandale amene anapangapo kundiopseza kuti izo ayi. Yeah. Munanena kuti mwathamangitsa anjinga za moto mtawuni, chifukwa mizinda maiko ena m'mizinda simumakhala anjinga za moto. Chidavuta nchiyani kuti mubwerere mbuyo? Operation ife ija Wina adakuwuzani kuti tili ndi mavoti Boma limene 2025. lili silipanga nawo ngati zimene zicha. Boma lake liti? Lathu ili la Alliance, Tonse Alliance. Kodi bomali dzina lake nchani? Eh? Bomali dzina lake nchani? Tonse Alliance. Yes. Nanga ena amati MCP. MCP? Nanga Brian, inu mungandiuze unena kuti pa ballot paja panali Tonse Alliance kapena MCP? President akulamulira ndinda mesa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera? Yeah. So this is an MCP government, eh? Yes. Oh, so posachedwa pompano munanena kuti it's a Tonse Alliance ndoti awawa ndoti kugwira nawo ntchito ya zipani zinazi, koma boma ali ndi la Malawi Congress Party. Yetu nanga inu pa nthawi munkavota munaonapo Tonse Alliance pa ballot paja? Brian, munaonapo zimenezozo kuti Tonse Alliance? Imesa mwadinina ameya awonse amuli Ineyo ndine meya wa mzinda. Ndikakhala meya, ndiye kuti momwe ndavalirapo ndine meya. Koma ndikachosa ichi, ndine meya, ndine kansala wa Malawi Congress Party. Yetu. Onde bomali la Tonse kapena la Malawi Congress Party? Malawi Congress Party, because anthu povota ankavotera MCP, panalibe alliance pamene paja. Anthu munaona panayimbapo alliance? Running mate anali nda? Eh? Running mate anali? Komabe ndikunena kuti because munthu amanena kuti Running mate anali ndani? Dr. Maclaus. Nkhope ya running mate padalibe pa ujeni. Komabe, Iya. zinthu zosiyana. Mwayamba tu ndinu nkhani. Iya, inanga si inuyo? Nkhani yomwe yayamba ndi. Okay, tonseyo, chifukwa zinthu zikutengera mwina mafunso. Chifukwa inuyo mwanena kuti boma la Tonse, kenako mukunena kuti yayi, Malawi Congress Party. Okay, Malawi Congress Party ndomwe inali pa ballot. Kodi inuyo mumavotera zinthu zonena kuti sizili pa ballot? Okay, a Brian, pa ballot paja panali alliance? Achilima kuti Achilima. Iyayi. Iyayi, niyo mndiyake. Iyayi, ndingofuna, I just want to get you right, Your Worship the Mayor. Panali Lazarus Chakwera, nkhope ya Chilima panalibe pamene paja? Iyayi, koma Iyayi. kwinaso. Sikwino ayi, nkhani ndimodzi. Iyayi. Nkhani ndimodzi. Chifukwa Brian, funso limene mwandifunsa kunena kuti ndanena kuti alliance, zona, komabe bomali lili under Malawi Congress Party chifukwa povota ndema paja ndakufunsani kuti kodi bomali ndi la Malawi Congress Party kapena la Tonse? Anthu ama Tonse is this a Tonse government kapena it's a Malawi Congress Party government? Mukulimba funso le? Yes. Muyankha inu, muzimvetsa bwanji ameya a MCP, ameya a MCP? Eh? Mukuzimvetsa bwanji? Ine meya, ndine meya. Umeyawu umakhala kuti mbali zonsezo, siumakhala kuti meya wa MCP, iyayi. Komano boma nda Malawi Congress Party, because anthu povota panalibe Okay, so it's no longer a Tonse government. Tonse government, because agreement imeneyi ndi yomwe inabwera pambuyo, koma ndi yomwe inali kuchipindako. Komano povota paja anthu kuti kamavota, timavotera president ndi chipani chomwe chili pa ballot paper. Okay, ndiye Chifukwa ndakufunsani funso la ndikufunsa Brian. kuti a vice president achilima padalibe pa ballot paja? Koma nanga pamene paja panalembedwa kuti Tonse Alliance Party? Oho. Hayi, ndikufunsa inuyo. Eh? Analemba kuti Tonse Alliance Party, vote for Tonse Alliance Party, kapena padali MCP, kaya DPP pa ballot paja? Inuyo Brian, munakavota, munaona pena kanalemba kuti Tonse Alliance Party, vote for Tonse Alliance Party, kapena padali vote for MCP, Dr Lazarus McCarthy Chakwera? Oh. Mesa zomwe naliko? Ndi mmene mukumvetsera nkhani? Iya, ine ndikufunsa inu. Chifukwa tikuyankha funso la whether this is an MCP government or it's a Tonse government. But kumene kutangofikako tikukamba nkhani ya imene mwayimaliza. Ya. Tiyimalize, ndimaona ngati tiyimalize. Tiye tiyimalize. Ingotichedwetsa iyi. Eh, tingoyimaliza. Ndiye mwati ndi boma laja? Malawi Congress Party. Oh. Yeah. And that's how you see it. The way how it, not said how we see it, koma in reality, Brian, in reality, people when they went for there to vote, anakavotera Malawi Congress Party. Ndiye zinazi ntendi zisiye, alliance iyo ndi imeneyo. Koma munthu pokavota paja, kunyamuka yandi ukavota, ndidaso ndakufunsa funso kuti panali Tonse Alliance Party kapena MCP president? Panali chani niyo, Brian? Chifukwa ino munakavotaso. No, I just wanted to understand mmene muganizira ku Tonseyo ndi mgwirizano wawo, koma tikatengera pa ballot, chipani chomwe chikulamulira cha Malawi Congress Party, chifukwa chomwe I chili pa see. ballot. I Yeah, see. really. I see. Chabwino. Let's move on. So mwati ma akabaza simunachotse, osayikira designated routes bwanji, kuti uku ndi mtawuni, kumakhala zochitika zambiri, mudzilekera apa, ngati mmene amachitira ngati ku Tanzania ako, ku Zambia ako, kuti akuluakulu mudziyenda kulekera apa? Zimene zozo tapanga plan, tasainira MOU ndi azathu Akabaza Association, kunena kuti tithandizirane, kunena kuti akabaza aja tiyapasa malo kuti azikapanga zimene zija, osati pena paliponse ngati zimakhalira muja, iyayi. Komanso atenge zoyenerera kuti munthu amene wapangidwa register ndi association kuti akupanga run business yakabaza akhale ndi zoyenerera. Choyambirira, kunena manjinga zija zipangidwe registered, komanso akhale ndi insurance, munthu uja akhalenso ndi mahelmet okwanira bwinobwino. Komanso china chonena kuti, Brian, zinazi ndimatha kuona kuti mwina anthu ifenso tili ndi mavuto patokha, chifukwa kuti atione munthu wakabaza uja, mwina wina wangophunzira njinga lero ndi lero, akupita pansi kukatenga munthu alibe experience, chifukwanso njinga ija ilinso ndi license yake, eh? Koma kumapezeka kuti munthu wangophunzira njinga, apita pansi, malamulo apansi. Inuyo mukamapita kaya kuntchito, mmaona akuyendetsa mtawuni muja opanda dzipewa, ena no number plate, nothing. Mumaona bwanji mumtima? Zomwe ndikunena kuti zinthu zinga zimene zizi, sikuti ndi nkhani yonena kuti ngati lemeya ndizagwira pamene aja. Anzathu mwinanso even a security, a polisi, ndi ntchito yawo, amagwira bwanji magalimoto, osagwira njinga kuti munthu sanavale chipewa, chiwa malamulo yoja? Ena samanena kuti awa musagwire mmavoti athu amene. Ah, yamanena ndani? Sindamva choncho? Iya, Inu nomwe simanena kuti mudasiya? Inu nomwe mudasiya project yoyimitsa akabaza? Ine sindinasiye, koma tinayika ndondomeko yonena kuti No, munasiya. I think you should be Kusiya fair. konkonena kuti Mutayamba, wina anakuuzani kuti amene Ayi, palibe. anyamatawa mmavoti athu amene. Ayi, Brian, palibe amene anabwera kunena kuti ndi mavoti athu, palibe. And administration ya Lazarus Chakwera amalisira mphamvu ife ngati makonsolo tiziyendesa ma bylaws athu moyenerera. Palibe amene anganene kuti mwina from political arm inatuza kuti msiyezi, ayi, palibe. Komabe ifeyo aja ndi Amalawi. Ngati nemeya wa mzinda wa Lilongwe, ayi, nimapanga accommodate wina aliyense. Ndiye tidakhala pasi noti anthu awawa tendayitanisa ndi association yawo, tinapanga MOU panopo kunena kuti anjinga aja akhale ndi dongosolo lawo loyenera bwinobwino. Tikathana ndi ndondomeko, tapanga MOU, anthu aja tizagwira, tiyawuza kuti you are not supposed to be here. Even the city center simungamalize kuti njinga zingoyenera ngati city center kuti ndiye tikupanga chani? Koma munasiyatu. Iya, ndizasonona kuti tikathana ndi MOU. Muthana nazo liti zimene? Tithana nazo, Brian. And Mwezi how uno, much time? Tikamamaliza mwezi uno. Kuti uno besa tamaliza, tikumaliza lero mawa. October. October. Ndeno kuti mwezi uwu tikuyambayi, November, tikamathana mejo tikaona kuti Kuyankhula ngati wandale kapena kuyankhula? Ayi bwana, ija mzinda uja ndi waini. So mwezi wa Ndiye, mwezi wa mawa kuchitika cha? Kumene uja njinga aja adakhala kuti apasidwa malo kuti azikapanga operate za njinga zawo, osangokhala pena paliponse ngati akupangira muja. Oh, so Komanso zimene zikubweresanso kuba kwambiri mtown muja, ife anthu anjinga ndamene kumabweresanso mwina mbavaso mtown. Ndiye zinthu ngati zimene zija zasonona kuti zinthu izizi tithane nazo, koma tipange zadongosolo, osamangopanga phwanyaphwanya iyayi. Eyetu. Tichite break pang'ono, ameya. Okay, ziko. Tibweranso ndinu posachedwapo. Nkutheka kuti mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndili ndi His Worship Councillor Richard Banda, meya wa mzinda wa Lilongwe. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape Peach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive. Ndili ndi His Worship the Mayor of Lilongwe, olemekezeka Bambo Richard Banda. Ndimafuna titamva kuchokera kwa inu, Your Worship, kodi nkhani ya malo ku Lilongwe ikuyenda bwanji? Sitidzadzuka tsiku lina nkupezeka kuti mzinda uja onse uli m'manja mwa anthu amene sinzika za dziko lino? Yes, okay Brian, nkhani ya malo ndiyovuta kwambiri because ndinganena kuti mwina Land Act kwathu kunoko silikugwiritsa ntchito. Ndikuona izizi ndinganene ngati mu mzinda tikamati city imenera kukhala ndi malo ake, koma mutati muone panopo mu Lilongwe muja kapena ndinganene ma cities onse, tili ndi malandlord atatu. Pali Lilongwe City Council, kuli Malawi Housing, kuli Ministry of Lands. Ndiye ndi zinthu zonena kuti ife ngati city timakhala ndi maplan onena kuti city ioneke motere, maplan athu, koma amapezeka kuti mwina anzathu a Ministry of Lands maplan awo amapezeka kuti iwonso ma plot aja amapanga offer kwa ma customer ena. Ndiye pamene city imatha kubwera kuti mwina tikufuna tibwerese development yooneka kuti town yathu ioneke motani, imakhala kuti malo aja anzathu a Lands mwina iwo apanga allocate kwa anthu ena, komanso ndi ma development akufuna apange kumene koko osiyana ndi maplan amene tili ife ku city. Ndiye ndi zinthu zovuta kwambiri. That's why ndionera kuti dziko lathu ino la Malawi, kunkhani yonena kuti ma cities athu azaoneke bwino, zakhala zovuta chifukwa chonena kuti a Lands amakhala ndi interest kwambiri ndi malo, malo moti apereke malo aja ku ma cities apange ndi malingana ndi ma Inu simugulitsa malo? Sitigulitsa malo, malo amakhala ndi a Lands. Oh, inu mulibiretu? Ine ndinganene panopo ngati momwe chikhalire ku council, a Lands ife sanatipange pa allocate malo, ndati malo awo ndi a city, pangani ucheni allocate wa Inuyo mulibe malo a city? Tilibe. Oh. Amakhala a housing, a Lands, komanso amatha iwo aja ndamene amatipanga allocate. And muone Brian, panopo mwina Lilongwe ija mudati muone vini mamangidwe. Tikunena kuti tifuna tipange expand town ija, komabe the moment komwe tikupita kuja mamoti anthu azikapeza city, tikapeza kuti anthu amangapo kale. Ndiye city ipita bwanji ndi mapulani anthu amanga kale, apasidwa kale mwina ndi anzathu a Lands? Ife city timakapeza kuti anthu amanga kale, ndiye in that way city singalongosoke. So iyi za ground plus 5 kuti timange kweza mmwamba monga mina nkanenera Bingu? Yes. Chifukwa zimene sindikuzimvanso. Zimene zija zilipobe, andi mapulani amene aja anasiya Bingu akanali still stand. And even pano ife ngati Lilongwe City Council Boma lanuli sinayankhulepo kene kalikonse zoti timange mmwamba? Yeah, zimene zija zifeyo tikunena kuti that's a matter of implementation. Because zimene zija as a city council ifenso tikufuna kuti ma building amene azikhala mu mzinda wathu wa Lilongwe ayambire ground plus 5 mapita muti mwamba. Moti amene akumanga pano ground plus 5 kwambiri. Amene sapanga plus 5? Amene ndiye kuti tapanga ngati iwo alibe capacity, tipereke kwa anthu amene ali ndi capacity kuti akhoza kupanga zinthu ifeyo ngati city tikufuna, chifukwa takhala tikuyenda twa plan, Zoona kumaona kumasilira maiko anzathu, mwina pa Zambia pompa ma buildings omwe alili kwathu kuno chingativute ndi chani? Yeah, that was my next question, kuti kodi mukamatera kaya ndi ku Zambiaku, kaya ndi ku Mozambikiku, kaya ku Tanzaniaku, South Africaku, ndi ukamatera pa airport, pa airport ya Lilongwe ija, Mumaona zinthu kuti sizikuoneka bwino? Zimene zona zake, koma funso imene Brian, uziwa chani, vuto linganene kuti mwina ndi atsogoleri athu, chifukwa chonena zake kuti ma airport amene aja anamanga ndi aKamuzu. Ma airport aka? Ma airport, Lilongwe Airport, Kamukiya, Chileka, anamanga ndi aKamuzu tu zimenezi. Ndi apa padusa ma president angati? Andi panopo mndati muone, Brian, ine ndimanena kuti kuchoka kwa Kamuzu, mzimu wause mumtendere, akanangobwera nthawi imene ja Bingu muja anakhala president, kubwera kuchoka kwa Kamuzu, kubwera Bingu, kubwera Chakwera, bwezi dziko lino lili patali kwambiri. Tanena. Kuchoka kwa Kamuzu, Ya. Kuchoka kwa president. Akadakhala kuti aKamuzu wachoka. Yes. Ndiye wasinthana nda? Bingu, nkubwera Chakwera, momwe abwereramo, bwezi dziko ino lili Kuti patali. aChakwera atani? Ah, ino dziko likusintha panopo. Kodi ineyo Kuti? Ah, Brian, ineyo kodi momwe muna dziko limwe inali ndi anzathu a DPP likanafika ngati panopo, bwezi Malawi ali kuti? Tisamalankhule zinazi kuti poti ndi ndale, koma kunena chilungamo pa ground momwe zinthu zilili. Ndiye ndikufunsa kuti aChakwera atani? Ah, dziko panopo labwerera, likubwerera mwachikalekale muja Amalawi ankayembekezera. Ma development amene tinkafuna ndi momwe zikuchitika Ma development pano. ake? Zambiri zikuchitika, Brian, zambiri. Zititu. Ah, Brian, kalekale lija anzathu awawo apitawa, dziko amalikonda kapena samalikonda a DPP? No, ifa nkhani ya aChakwera yabwera ndi Kumene munena kuti Chifukwa ine ndikunena iya, kuti tamvera kaye. Yes. Musakhale tu oshashalika amene. Ah, iso mukumbukira, Brian, pazana paja mukanati dziko imene lili khoza kungoti pyati, ngati sizitani, dziko lili, boma lili kupirira because zinthu zomwe zili pa ground. Nde mukunena kuti aKamuzu akadasinthana ndi Bingu, aBingu. Kubwera Chakweraya. Oh, nde ine aChakwera momwe alili imwe, kunena kuti ine, Joyce Banda sindinganene kuti chifukwa choti waja anangolamula ujeni, koma system yomwe inali ndi Bingu ndi aChakwera ndi Kamuzu, anthu awawa zonse zomwe ankafuna Malawi Ya, ine zofanana. Nkhawa ndijeni, not necessarily nkhawa, koma kuti interest yanga ili pa how are you bringing in President Chakwera in this equation? Brian, there's a lot of developments will happen here in Malawi. Ndiye ndikunena kuti nkutheka mwina ena sakugwirizana nanu. Can you put your case? AChakwera atani? Pompano, pompano. Can you show me? Yes, And yes. show me Okay. what President Chakwera has done. Mwina ena sakuziona. Ah, okay. Yes. Brian, ndinganene kuti kunkhani yonena kuti Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ma project amene ndikunena panopowa, iwo samangopita pamalo kwangosiyapo mwala osapanga develop, ayi, pamene anzathuwa amangoyikapo miyala kuti tifuna timange chakuti koma zosatheka. Titenge nkhani ya misewuyi, Tiye nditenge nkhani mwina ya ma airport, Mzuzu Airport anayikapo mwala ndiliti? Za corridor kumoza ku Nsanje zinachitika pamene aChakwera pompano pomwe anali ku Likoma uko, Kulikoma kuti akukwata? Ama kukamanga jiti kumene kucha. Oh, yatha. Sikuti angopitapo, iya, so yatha, koma pa ground ntchito Ndiye bwanji ikugwirika. Nanga enawo anangoyikapo miyala? Tikambe bwanji zikatha? Ine ndikuona ngati kuti ndikuona ngati kupokamba pabwino nkunena kuti tapanga tamvera kaya, Your Worship. Tapanga zakuti, tapanga zakuti, chifukwa a DPP wo mukafunsa mpaka adayimba nyimbo akutilozanizana. Amaloza zimene anapanga. A DPP ake ati? Ya, ine sindizidziwa. Ah, komabe Ine siwa DPP. Ah, okay, fine. Yes, koma zomwe ndikunena pa Brian zona zake, because pa development amene akupanga Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, sionena kuti ngati tikumanga khola, kungoti kakhola Yeah, no. kungoti kungoterero mawu, ayi. Ameya, Those big projects. Ameya, how are you bringing in Chakwera in this equation? No, that's the leader that if we are, as Malawi tingayembekezera kuti zomwe akupanga pa ground. Ndiye ndikunena kuti akupanga chiyani? Ma development, misewu mukuiona? Iti? Ma corridor mukuwaona? Panopo njanji zija anapanga Kamuzu zinatha zimene, masitima samayenda, ma train, koma zonse zija panopo mutati muone panopo pa Brian, mafuta ayamba kubwera pa maujeni, pa ma train, Kodi nthawi ijayi aChakwera kulibe, zinali kuti? Oho. Ah. Ndi zimenezo Mwa zina mwa izo, koma yoja mutati muona, Brian, kunena chilungamo, sitikutengera ndale, koma kunena ma development wooneka ndi maso, pamene panopo mizinda yonse ino, even yanga walilongwe, ili yakale yakale chifukwa cha administration ya Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, president wa dziko la Malawi ino, zomwe akupanga. Kodi mufuna kuti mutamike? Osati kutamika, koma munthu vuto ake munthu akamalankhula chilungamo, anthu amadana ndi chilungamo. Koma ndi bwino munthu umamuyamikira ali moyo wa Brian, osamangomuyamikira munthu atamwalira, iyayi. Funsotu limene nakufunsaniwa, ameya, nkunena kuti mukamatera mulilongwe, Za airport. Are you happy with what you are seeing? And I don't know kuti tafika bwanji kwa Akamuzu, takafika mpaka kwa Bingu, ndiye mpaka mwati aChakwera ali mligi ya aBingu ndi Akamuzu. Yes. Mwatero? Yes. Okay. Yeah. Kwa amene sangagwirizane nanu? Iyayi, komabe munthu chilungamo akuchiziwa, ndikuzabe ena mwina asagwirizana nawo, iwo ngokhala mkhwiro, koma kunena chilungamo chake nzizizi ndiye zoona zake, chifukwa iye airport imene ija, kunena chilungamo, ndanena kuti anamanga ma airport nthawi ya ndani? Si yakamuzu, eh? Koma panopo a Minister of Transport ali yakaliyakali kunena kufuna akonze ma airport athu aja, apange revamp, aoneke bwino. Okay, ndiye President Chakwera wapanga chani pa nkhani ya ma airport? Ah, panopo nkhani imene ndikunena panopo, ma airport amene Nkhani yake iti? under Minister of Transport Eh, akugwira ntchito imene yonena kuti ma airport athu aja akonzedwe, eh? Ndikuti iya, akonzedwa, Brian. Yeah. So, that's where I have a problem with you, with due respect, Your Worship. Tisakambe zinthu zimene sizidachitike. Inu mwaona kuti olo ujeni lori yakasiya njeni njerwa yomangira new airport? Ah, Brian, ndinganene kuti okay, I'm being fair. I think I'm being fair, isn't it? Zinthu zimene zizi zimayendera budget. Mzuzu Airport mukambayo inu, boma lanu lapanga chani? Mzuzu Airport, pompano kumene kuja mupita bwana, ukaikaso akapanga launch kuti afuna ayambe kumanga airport imeneji. Ine magazi kuti mudzindiuza kunena kuti pano mathipa afika. Iya ya, Brian, kodi a Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akhala pa udindo for how many years? Ineyo ndiyankheni. Ndi ime izikugwirizana bwanji? Iya, because ine ndiona izizi chifukwa ndi 3 years yokhayi. Okay, so 3 years munthu sunga mange. Ndi maproject amene akuchitika mtawuni muno twambirimbira, Brian. Misewu imene akuti Makoridor, sitheka chaka chino. njanji, Misewu akuti imene akuti zipatala. Misewu imene akuti sitheka chaka chino. Iya, osati sitheka. Simanena nokha kuti Iya. zakukanikani. Zatikanikako. Simanena choncho kuti Iya. Misewu takambakani nkhani ya misewu. Timanena kumaliza December, ndiye mwati Osati zatikanika. Tikugwira ntchito. No, kodi ukanena kuti ndibwera 3 koloko, ndiye iwe 3 koloko sudabwere, wafika 3 kolokoyo kapena sunafika? Iya, nthawi izo No, zosiyana. Kodi Brian, ndanena kunena kuti nkhani ya misewu sikuti ndivuto kuti chani, misewu ija ikugwiridwa panopo, eh? Munthu akanena kuti abanda, ndibwera ndikupezani ku office 3 koloko. Okay, kodi akabwera? Iya, ameya. Abanda, ndikupezani pa Mande 3 koloko. 3 koloko kufika sudabwere, wakwaniritsa lonjezo? Koma wabwera nthawi za, okay, the same day wabwera mwina 2:30, 3:30, 3:30 sanabwere. Iya, 3 o'clock sanafike. 3 koloko sanafike. Wafika 3:30, sanafike. Oh, then ndi 3:30. Yeah. Oho. Ifeyo tumisewu ija, bwana, Ndi 3:30? bwana. Ifeyo apapo tikunena zoona zake, zonena kuti ndanena kuti panali nkhani mwina yokhuzana ndi ma forex and Imene takamba kale. Koma panopo everything is Imene stabilized. takamba kale. Okay, fine. Kodi akuti muyimira wa MP? Yeah, zoona zake. Nzoona? Yeah, really. Kuti? Kumuloza Constituency kumene current MP ndi Honorable Msungama. Oh. Yeah, sure. Ndiye mwayamba kale? No, so far osati kuyamba, ndinganene kunena kuti kumwe ineyo nthawi ikakwana ndizayimira kuti ndizayimira kumeneko, chifukwa nthawi ino yonse yonena kuti chifukwa kuli a MP amene ali abwana anga uli Musungama, koma inenso ndikunena kuti nthawi ikazakwana kumwe ndazayime ndikuti ndikumeneko konso, chifukwa ndikumwe kuli ODI ine. Chifukwa ngati tamba ofunsa kuti muyimira, ndiye kuti chilipo chimene mwachita kumeneko. Ah, kwambiri. Ineyo ndinganene kuti, Brian, unena kuti mumene ndinena kuti ndikodi kwanga komanso kwense imeneyo ndikunena kuti ineyo ndikuchokera ndi anthu, chifukwa ine ndayima kawiri pa ukhansalapo. Ndayimira malo ake ndati ndi omwewo. Anthu omwewo ndi amene angazandiyenereze ngati mumanenezera kuti ndikhale kansala matemu awiri, uMP. Ngati ndapanga bwino pa ground pa ukhansalapa, ndi kuti azandivotera. And chondenso ndikuzina, Brian, ine ndikuyenda mzinda uja, ndikunena kuti population ndi 1.2 million, constituency sikufikirako. Ndi ineyo ndaona kuti ine kuthekera kwanga kuti ndikhoza kuyimira as a MP ndili nako, ndikhoza kukwanisa. Cholinga changa ndifuna kuti ndikathandizenso dera limene. Umeya usukukwanira? Iya, umeya ndi umenewo, koma best chumwa munthu. Nanga si umeya ndiye kuti you are looking after 1.2 million people? Yes, koma Brian, ndikanena kuti mwana akamakula, olo akafuna kukwatira, sikuti amachita kumuuza ndi bambo ake kapena mayi ake, amadziona yekha kunena kuti panopo ine ndatani, ndikhoza kukwatira. Chimodzimodzi ineyo ndayimako. Mwana akata Akakula, akafuna kuti akwatire kapena akakwatiwe, sikuti amachita kumuuza makuti pita kwakwati. Amaonera ya. Yekha amatukula ngati mbambo amene kuti ah, ndekha akaona kuti iyeyo ine apa ayi ndikhoza kukwatira, amamuonesa ndiyekha katundu kuti ayi, apa pa madala ndikhoza kukwatira. Ya, chimodzimodzi inenso nena kuti uMP wo ndikutaona kuti ndayima kukhansala kawiri, ndakhalapo vice mayor, ndine mayor, kwasalapo ndikhoza kupanganso za uMP. Ndiye mukhala nawo bwanji aucheni a MP asungama? Ah, MP ndi bwana anga iwowo, period yawo niwapasa ulemu, is my boss. Ya, ndi MP adera limene lijali, ndina kuwapasa ulemu ngati iwonso udindo iwo aja ndi adindo, ndi abwana anga, ndi MP. Kwa iwo ndi ineyo, zikatha, period ikatha, ngatinso yanga itathere, tizafunanso kuti tikalemberenso ntchito ndi anthu aja, chifukwa ndi ntchito timalembedwa apa, Brian. Kutivotera kuja ndi ntchito, anthu aja amatilemba kuti iyayi, takuyenerezani mukhale apa. Ndiye panopo tili pano, nthawi ikutha pompano kubwera mavoti, kubwera ma primaries. Ndiye abwana anga aja, anthu iwo ngati agwiranso bwino ntchito pa ground, they will vote for him. Ngati So mukapikisana nawo kuma primaries a Malawi Congress Party? Yes. Oh. Sure. Ndiye anthu akasankha amene akudziwa kuti amene akumufuna. Chisankho chimakhala ndi anthu kuti iyayi, akuluwa. Mwina ichi nchifukwa chake chimene ma MP sagwirizana ndi makhansala. Nkumakhala kulakwisa. Kodi MP kuti akhale MP amakhala kuti wapanga amakhala competition, kuti wapanga, panali mpikisano ndi winzake. Komanso kansala, there's no any bridge yomwe imamuuza kuti kansala asayimire choti ndi kansala. No, palibe. Ngati kansala ali ndi kuthekera kuyima u MP, ali ndi ufulu kuyimira. Mwinanso ndikuuze na Brian kunena kuti mwina ma MP amaona ngati makhansala ndi ma threat. Si ma threat awo yayi, chifukwa MP kuti ntchito yake iyendenso bwino pafuna tizigwirizana ndi makhansala a dera lake. Koma ndimaona ngati ubale wa makhansala ndi ma MP sikukhala bwino. Ndi zimene zozo unena kuti na ma MP amaona ngati ifa inuyo makhansala anu mumamba nodzifira anu ngati mmene muchitani muta Ah, ine ngati kuzifira? Ah, sumwe ndi mukayimira kuti Kuimba kumeneko ngati kuzifira? Oh, Ndi sikuzifira. chisankho chomwe ine ndasankha. Komanso chisankho chimene chichi, amene angakachikwanirise ndi anthu akomwe ineyo ndikukayimira. Oh, it's not just about you. No, ineyo ndanena kuti I'm ready to stand now, to be the choice panopo ya anthu akudera kuchako kuti ayi, kodi ameneyu timuyenereze kapena ayi. Ndi ufulu wawo. Akhoza kukanani. Ayi, zitengera iwowo momwe azionera. Akhoza kukanani, akhozanso kukusankhani. Yeah, that's what I was saying. Yeah, really. Sure. Ndiye mwaponda mwala. Iya, Brian, munthu akawamisala kati ndikugenda, amakhala waponda chani? Si wamisala sangangoti ndikugenda, alibe mwala, iyayi. Oh. Ya, kwambiri. Nchani chimene mufuna chimene umeya sudakupatseni? Aya, ine chachikulu ndifuna ndikatumikire anthu akudera kwangaso. Chimodzimodzi ngati ndikunena ngati ndine meya, ndikutumikira anthu about 1 chakuti million. Komanso ine ndifuna kuti kudera kwangako a MP anga inde apanga zawo, zitukuko abweresa. Inenso so ngati anthu anga zandilole kundivomereza kuti ndikayimire u MP kumene kokoso, ndiso ndi mapulani enso kuti ndikaonjezere pa zina mwa izo. Mapulani ake ngati cha? Ah, zitukuko. Anthu akumene kuja pafuna zitukuko tuna, Brian. Oh. Yeah, really. Ndiye zitukuko zake ngati? Zambirimbiri, zambirimbiri. Koma aliyense amakhala ndi maplani ake kuti iye akaona kudera kuja, akapanga assess, amatha kuona kuti ine ndikhoza kufuna apa, nditatero zikhoza kundiyendera. Nditatero. Ndeno wina aliyense, ine ndi maplani anga, a MP so ayonso anali ndi maplani awo. Lilongwe wani muyenderayi sikukwanani. Ah, imeneyo bwana, ndikunenabe kuti ineyo zimenezi ndapangako, ena abwera zapitirize, chifukwa ndifuna kuti ndikamachoka pa mpando umenewu ngati meya, anthu azachita kuona kuti Richard nthawi yake anali meya mzinda wa Lilongwe, wapangako chakuti. So mwati umeyawu ukutha Juni chaka chamawa? Chaka chamawa. 2024? Yes. Mufunabe muyimebe umeyawu? Nanga si period ite sinati? Koma mufuna zambiri ito amene. Iyayi, chifukwa ineyo ukatha umeyawe 2024, period ikakhala yatha, sikuti ineyo umene ukhasa umakhala kuti watha, yayi. Okay, so you're still a councillor? Yeah, because I'm still a councillor. That's why kumabweranso chisankho, ndiye sizatengerabe makhansala anzanga anandivotera kundiyenerezo ndikhale meya. Ngati ndapanga bwino, azandivotera. Ngati sinapange bwino, they will vote someone amene akuona kuti akhoza Ukumumenya kampeni ya umeya, ukunso mumenya kampeni ya ya umeya. MP. Imakhala kuti period yanga sinathe, ya period ya term ya ine I understand. as a councillor I understand. up to 2025. And you are still eligible Yes. mpaka 2025? Yes. Yeah. Ti pamene tikupita kumapeto a programu iyi, anthu akuti bwanji mulilongwemo za mavuto amene tikukumana nawo ngati dziko? Tili ndi nkhani ya njala mdziko muno, tili ndi nkhani ya security, mwanena kuti you are doing something about it, kuli nkhani ya economy. Anthu akuti bwanji? Mukumamva zimene anthu akudandaula mu mzinda wanu wa Lilongwewo? Kudandaulako, Brian, manena kuti kunkhani ya njalayi, ndionena kuti mwina mutati muonenso momwe inachikira ma cyclone, malo ambiri anapangidwa affect. Komabe boma silinangokhala iyayi, ndikuthandizabe kunena kuti mwina anthu amene alibe zakudya. Ndaona chipani chanu cha Malawi Congress chayamba misonkhano, ndikuti kampeni ikuyamba. Sabata imeneyi munali ku Lilongweku, kufupi ndi ku Luwana uko, kuchita msonkhano. Mumauza chani anthu misonkhano ngati imene? Brian, ndinganene kuti Munapita? Yeah. Munapita? Because kumene kuja kunali a president. A president sikuti ili akamayenda ndi kutayamba misonkhano, ayi. A president ali ndi ufulu woyendera anthu awo. Yeah, so Kuwachezera. Ndimafuna kuti, are you addressing these issues m'misonkhano imeneyo Kunena pamene mungopereka moni? Kuti chani? Kuti Mavuto amene ndali nawo, the challenges that people are facing pano and what are you doing about it? Bwana akapita pamalo, sikunena kuti timakanena kuti mavuto anthu, mavuto ali nawo, koma kunena kuti tikumakalimbikisa ndi nyengo zomwe tadusa. Kunali COVID, kunali cyclone, koma panopo ziko ilili, bwana. Kulilongwe una cyclone? Cyclone ndi Malawi muno twa, bwana, amapanga affect ngati kunoko anthu anapangidwa affect ndi cyclone. A president ayina kupita kumene kuja ngati mjana abwerera mucho kudzathandiza anthu ngati Malawi. Zinthu zimene zija sikuti zinangopanga affect kunoko, wina aliyense anali wokhuzidwa ngati Malawi. Young men are looking for jobs. Yes. Mukumauza chani m'misonkhano imene mumapanga? Ah, anyamata wakuthandiza mnjira zosiyanasiyana. Ena amapita mabizinesi, kumatenga ngongole, kulezanga mabizinesi. Sikuti onsewa angabalembedwe ntchito, koma kulembedwa kwake kunena kuti ena akhalenso ndi njira yopanga mabizinesi, kumatenga maloni. Izo zimwe anyamata angapo atingatidwe mabizinesi amene akupanga maloni. Kulilongweko? Iya, aziko lonse. Kodi NEEF ija sikuti kuyang'ana kuti ndi kulilongwe. Vuto ake anthu amasiyani, amangoona ngati kulilongwe ndi kuti basa kutenga no, dziko lonse linolo NEEF ija wina aliyense akumalandira ngongole. Yeah, kuti azikapanga pa business. In that way amakhala kuti anthu ajalembedwa ntchito. Ndimafuna kuti muyang'ane kamera iyo titatha kuiwala zonse madzulo ano. Ameya a mzinda wa Lilongwe adali pa Times Television, anene kuti adabwera kudzanena uthenga wanji? Ah, Brian, fana nguwapempha makamaka ndi auze nzika za mulilongwe kunena kuti mundionera pano, zona zake ngati mfumu ya mzinda wa Lilongwe, kunena kuti mwina mutha kuona kuti mzinda wa Lilongwe muli maproject ambiri amene akuchitika, makamaka nkhani ya misewu. Kwa inu isakhale nkhawa. Makamaka chomwe chikufunika kuti tipange mzinda wathu wa Lilongwe uoneke bwino, network ya misewu yathu ikhale yonena kuti misewu ili bwinobwino, kusiyana pazana paja momwe inali misewu yathu ija, sinali bwino iyayi ngati capital city. Ndiye panopa ndikusimikiza ine kuti anthu amulilongwe musadandaule iyayi. Inde, ndi anopo mukuona ngati fumbi chani, koma zonsezi ndi chiyambi chabwino kuti tikhale ndi mzinda wooneka wokongola, komanso tikhale ndi misewu yabwino. Komanso ndimafuna ndinene ichi chikunena kuti pamene Lilongwe City Council komanso boma la Dr Lazarus McCarthy Chakwera likubweretsa zitukuko zosiyanasiyana, ife ngati nzika tiye nditengepo gawo kwambiri. Tanenapo nkhani ya security kuti ziyende bwino, wina aliyense atengepo gawo, nena kuti zimene zikuchitika mwina madera osiyanasiyanawa, ife ngati enu ake a mzinda wa Lilongwe tikhalepo gawo kwambiri kuti security imeneyi ikhale tight ngati momwe tikufunira ife ngati ineyo ngati mfumu ya mzinda wa Lilongwe, chifukwa sizingandisangalase kuti anthu a mzinda wa Lilongwe mwina security ikhale yoperewera, sizoona yayi. Koma zonsezi kuti ziyende bwino, zofunika tonsefe tiyendere limodzi. Pa nkhani inanso mwina ikukhala ikuvuta kwambiri mwina mzinda wa Lilongwe, nkhani ya mavenda, ndifuna ndinenese icho kunena kuti mavenda amene aja, ndi pempho langa kunena kuti tonsefe titengepo udindo. Udindo ndikunena ndonena kuti mavenda amene aja amapezeka kuti mwina kumagulisa malo osayenerera, koma ife tomwe pamene timapita kumagula anthu amene ajawa, ndi amene ajawa kuti asamapezeke malo osayenerera kumagula mwina mbali mwa msewu muja, ndifeyo tikupangisa. Ndiye ndimafuna ndikupempheni kunena kuti mulilongwe panopo ifeyo ngati Lilongwe City Council takhazikisa malamulo onena kuti ma bylaws athu kunena kuti wina aliyense amene akupeza kugula malo oyenerera amene azimangidwa, chifukwa malamulo salola kunena kuti tizigula zinthu malo osayenerera. Ndiye ni pempho langa kunena kuti tiyeni mavenda tizikapezera malo abwino komwe ifeyo ngati Lilongwe City Council tinawuza kuti azikapezeka kumenekoko. Komanso wina aliyense wongoyima mwina pina paliponse sizoona iyayi. Tiyeni mzinda wathu tiukonze uoneke wa ukhondo, wa clean, koma zonsezo zitenganso ife. Wina aliyense akangopeza malo oti azinyaya pina paliponse sizoona. Koma ine khumbokhumbo langa ndifuna kuti tonsefe tiyendere limodzi, tikonde mzinda wathu wa Lilongwe kuti uoneke wa clean komanso green ngati ifeyo momwe tikufunira. Ndiye zonsezi zotheka, ndipo tiyembekezere kunena kuti maproject onse akatha, mzinda wathu wa Lilongwe uja as a capital city uonekadi kuti ndi capital city ya mzinda wa Lilongwe. Ndiye pempho limene lili, wina aliyense alitenge, tiligwiritse ntchito. Komanso pali anthu ena amene akuba zipangizo zomwe ifeyo ngati Lilongwe City Council takhala tikuyika madera osiyanasiyana ngati ma solar light usiku. Malo ena munali mdima, koma zapezeka kuti anthu akumaba zinthu zimene zijazi. Anthu akuba zinthu zimene zija si aku Blantyre kapena aku Mzuzu, ndi amulilongwe momuja. Ndiye pali ena tagwira, komabe tikufuna tikupempheni kuti wina aliyense tiyeni titenge gawo limene lili kuti zinthu zija tikamayika mu mzinda wa Lilongwe muja, misewu inayi mukamatibera choncho, ndiye kuti madera ena silikafikirako iyayi. Ndiye ndi khumbokhumbo lathu ife ngati Lilongwe City Council kunena kuti tifuna tikuyikeni ma solar lights misewu yonse, koma ngati zikubedwa, akugulaso ndi anthu a mzinda wa Lilongwe momwemo, sizoona zimenezozo. Ndiye pempho langa, Brian, ndifuna ndauza Malawi kuti kunena kuti tiyeni tilemekeze kunena kuti pamene tikufuna zinthu zabwino, ifenso titengepo gawo lalikulu kwambiri. Nthawi yatithera. Mukhala nawo bwanji secretariat ya ku council? Including asiwo akadam'manja kodi? Yes. Asiwo ndi akadam'manja. Brian, ine ndiyamikire kwambiri kunena kuti ineyo mwina chikhaleni meya, ndikunena kuti secretariat ya Lilongwe City Council panopo mwina zambiri zikuyenda bwino chifukwa choti tili ndi ubale wabwino kwambiri, chifukwa pakakhala kusagwirizana pakati pa secretariat ndi political arm, zinthu sizimayenda yayi. Koma ndiyamikire kwambiri. Political arm shall mean what? Ife ngati ma councillors, chifukwa ife ndi ma board members. Ya, ndi pali anzathu a secretariat amene amalembedwa ngati iwo ntchito. Ya, chifukwa ife tili ndi zathu pompano, 2025 tipachira tizitani. Koma pali anthu amene amagwira ntchito ngati akukhonsolo, analembedwa ngati city. Komanso ndiyamikira kwambiri a CEO Dr. Macloud Kadam'manja. Ndikunena coordination yomwe imakhalapo pakati pa iwo secretariat ndi ineyo office yathu ngati political arm, tigwira bwino ntchito kwambiri. Chifukwa chake panopo ma development mu mzinda wa Lilongwe tikamapanga zinthu zimagwira ndithu, chifukwa choti palibe udani wina uliwonse, kukokanakokana ngati momwe zimakhalira bwe mwina makhaso enawa. Tonsefe kuyendera limodzi. Ya. Kodi pambali pa umeyawo mwati mumapanga, muli business ya? Ya, ine ndimapanga zambiri, Brian. Ndili ma business yanga. Ngati Ya, ndiso ndi construction company. Ya, nde ndimayesesabe kuti my everyday life kwinako amapanga akazi anga. Ya, komabe inenso ndimapanganso ngati zanga za umeyazi, koma still ndili zanga zochita. Sikuti ndangokhala pa umeya kuti ndikakhala pa shamba, ayi, ndimapanganso ma business. Mukachoka pa umeya sikuti mukakhala pa shamba? Iya, sikuti ndikakhala pa shamba, ndili zanga zoti ndimapanganso ngati munthu. Ya. Ndikuyamikeni kwambiri, Your Worship the Mayor. Mwatilemekeza kwambiri chifukwa chobwera. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Tathokoza, Brian. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamuyi ndidali ndi Councillor Richard Banda, meya wa mzinda wa Lilongwe. Kuchokera kuno ku Times Television, kukuyamikani nonsenu pokhala nafe kufikira sabata yamawa pamene tibwere ndi mulendo wina. Ndingoti mwakoma nonse and goodbye. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.